Ити ойуу туһунан кэпсэппиппитин салгыытабыт. Ол курдук Виктор Григорьевич Петров Саха сирин худуоһунньуктарын биир бастыҥнара буолар. Народнай худуоһунньук быйыл 90 сааһын туолбута. Төһө даҕаны тоҕуһуонун аастар, айар үлэһит холстаҕа үлэтин тохтоппот. Кини олоҕун үлэтин туһунан биһи корреспондеммыт Анна Васильева билистэ. Нам улууһа уруһуй идэтигэр бэриниилээх, талааннаах дьонунан баай. Биир оннук киһинэн саха норуодунай худуоһунньуга Виктор Петров буолар. Кини Нам улууһугар 1928 сыллаахха төрөөбүтэ. Аҕата Григорий Константинович репрессияҕа түбэһэн, кыра Витя оҕо сааһыттан олох эриирин этинэн-хаанынан билэн улааппыт. Кини улаатан үөрэхтэнэн маҥнай уруһуй уонна черчение учууталынан, онтон кэлин Саха Өрөспүүбүлүкэтин художественнай музейын салайааччытынан уһун кэмнэргэ үлэлээбит. Виктор Григорьевич дьон-сэргэ айылҕаны кытта чугастык алтыһара, киниэхэ харыстабыллаах сыһыана, ситиһиини эрэ аҕалар диэн бэлиэтиирэ оруннаах. Биирдэ санаторийга иһиллибэтэх. Ону буола бу туолбутум гэнэ бэс чабдаҕа Москваҕа баран иһиттим. Уоппускам иҥиним ол икки-үс оҕолоохпун. Онтон палаакка хайын аайы ол остуолбу хайатыгар барабыт уонна чугас Ленаҕа сылдьабыт, Аммаҕа сылдьыбыппыт уонна Чернай муораҕа бара сылдьыбыппыт, Балтикаҕа. Айылҕаны таптыыр, хайдах эрэ онно сыһыаннаах киһи буоллаххына, сөбүлүүр буоллаххына үлэн табыллар буоллаҕа. Это главное мастерство. Ол курдук худуоһунньук айар үлэтигэр үксүн төрөөбүт Сахатын сирин айылҕатын дьүһүйбүт. Күһүҥҥү Өлүөнэ, Күөх Лена, саха тыатыгар курдук улахан үлэлэрэ Саха Республикатын художественнай музейыгар дьон көрүүтүгэр тураллар. Худуоһунньукка туох главное ол тапталгын ол сүрэҕин баҕатын холстаҕа таһаарыаххын баҕарар буоллаххына сонно талаан наада уонна элбэх үлэ наада. Дьиктитэ диэн Саха национальнай музейа ровно Виктор Григорьевич төрөөбүт сылыгар төрүттэммит. Онон быйыл үбүлүөйдээх 90 саас икки төгүл үөрүүлээх буолбут. Айар үлэтин көрдөрөр быыстапка кини төрөөбүт-үөскээбит Наман улууһугар турда. Аня Васильева, Дмитрий Сургучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Дьэ бу курдук Виктор Григорьевичка кытаанах доруобуйаны баҕарабыт, онно инники айар үлэтэ өссө даҕаны үрдүк ситиһиилээх буолла. Отон эн билигин аайы бу сюжет көрдө турдаҕына наһаа үчүгэй Алексей тутуну уонна мин оҕо эрдэхпиттэн уруһуйдуохпун наһаа баҕарар этим диэн. Тоҕо уруһуйдаабатаххын оттон? Отоло хатаабаппын, хыстыбатах миэхэ чугас. Аа, ол баҕа санааҥ диэ. Оттон биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр, төрөппүттэргэ эмиэ этиэхпит этэ, оҕолоргутун уруһуйдатарга үөрэтин диэн этэллэр. Ити оҕо уһуйааныттан хаҕалыыллар, эмиэ хадаанньа биэрэбит. Ол курдук оҕо үчүгэйдик уруһуйдуур буоллаҕына, ити араас уруһуйдары кырааскалыыр буоллаҕына, кини мелкай моторика таһайдар дииллэр. Төбөтүн кытары тэҥҥэ үлэлиир, онон дьэ быдан билиилээх уонна оттон биллэрин курдук ыраас иһин буолар диэн этэллэр.